yazi apha elifini guys mina honestly believe intoba abantu batrainwa nguwe bamabakutreate njani by izinto ozalawayo ozitolerateayo nozireinforceayo wena ngokwakho ebomini bakho. That's why ningazisizeli ningazimenqe zi-friend zone wayo mosim. yiFault yakho mos fonini uzenze ngokwakho. Nguwe fonini ozenza i-superhero ye-best friend i-shoulder to cry on. Umenzela i-favors, you are there when she needs anything. Wenza zonke za boyfriend duties without the boyfriend privileges. So mina labana kabona iningi bamakakucwebele. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Mina nikhule nisithi mama tata sisi bhuti emntwini omdala. Nengcosi yami ngasikhule ndiyifundise zo basics. But I understand ba abanye abantu bakhule besithi mama kumakhulu umama bembiza ngegama. Hayi ke utata ilanja umthuthuzeli. But ke asikho lapho namhlanje guys. So umuntu namhlanje akamind ingcosi yakhe xa imbiza ngegama. That's fine fondini, good for you. But uyicacisele lo rascal oba leyo i-arrangement yenu phaa kuwe endlini. Mna ndingothobela kweso simenqe selight. Okanye leni ithanda ukwenza zezilight zesigela apho ufike sithi nansi le kaka ka-TikTok. Ndakuyinyathela esirhameni mna ilight ize notatayo.